Mussolini. Nahui ne-i dena ce zi, mana ghi dena gălde nău. Te răgam pligu, grai. Nahui. Ma hea sa veide, sa vaid mulle kamparis liiguvad, hakkad mõtlema, et kas neile paest minnakse ligi ka, nagu Eesti mingi ametniku poolt ja küsitakse, et kuule, mis te mõtlete? Mina pole arba midagi tegema. Ei, no arba ei peagi tegema, aga küsida võiks ikka, no võõra maalased põnivad sumal. Ei, no räägivad kõik Eesti küll. No räägivad küll, aga isegi Eesti tatikad, kui koos käivad seal, peaks ikka minema vanem inimene ligi küsima, mis ta ka mõtlevad. Siis läheb asi, siis täks. No, sest muidu nii sama hea. Kus nad seda õpetus saab? Mind tunnevad, minul nad ei tule seda. Aga kui mõni teine läheb võrst, siis teab see tuttu, mis nüüd. Ma ei tea, seda kampu küll. Nüüd ei, ennem oli tõri Vene kool oli ka. Aga nüüd ei ole, nad on kõik. Nüüd meie kuradi, ütleme nüüd meie venelased. Meil räägid eesti keelt täpselt sama hästi. No see keeleoskus on üks asi. Aga sinna juurde, ega see keelt oskavad meie kuradi, inglise sepp oskas ka keelt. No jah, kultuuri ja see on teine. Ja nad on hoopis, ja nad hoiavad tegelikult, noh. Me räägime küll oma vahel, ma räägin ka kurat, mis sa sassa ja kus sa olnud. Noh, aga see selle, vast küsib raha, noh kui on, annan selle viie, annab tagasi ka. Aga noh, ikkagi me ei ole süvenenud, ei ole nii. No süvenenud pole enamus eestlasi oma vahel pikka aega juba. Ei, eestlasi on nõuks teinud. Aga see on vene kultuur, nad on, nad räägivad kõik eesti keelt. Siin praktiliselt tüvid on, no ma kuulen vene keelt käin tänavalt. Vanamutid, no need on vanamutid ju. Kõik räägivad, noh, oma vahel räägivad. Aga kui ma lähen räägin, siis räägin, noh, tüüda puhtel eesti keelt räägin. No, no, nii kui või, mis see tähend? Nugagad mulle näitama. No ega noa suurt pole oluline osa. Ja ma ühele näitasin siin. Siit pole siis nuga vajagi, sest need unad saab. Ei, mina muidu ka pole. Ma ei saa ka. Mis see kord, nii kui nuga näitsid, eks teleks kiin. Nii räägitsin. Ei meeldid. Ei, see telekas on see kraam, on jah, seal seda tuleb saama hakata reguleerima, et seal tuleb nii ühekülgne see asi, et... Ei, jah. Ei, siis ei tule midagi. Mis see siis? Telekorradi, vaat siis tuleb see üles võtta. Ei, noh, nad näitavad seda ühte samat asja hästi mitte nurga all. Või nüüd, aga see mõtte maailm on ikka üks see samat. See vakke jäi. Lõpetus töö võtta minu enam. No, noh, ta puhkab. Ai, jah. Aga võib-olla see jäigi peale, kui üles mängib. Viida peale, ära nüüd seda roodad telekas. Mul muidugi hea, kui vaikus on telekas. Sul on hea, kui ma toon suure. Vaata, kuidas nad seal suusatavad ringi ratasse. Mõju, siin on suusatavad võt. Suure, see kuidas, taa, see kirja käsi, see. Seda panen sinna tagasi. Ei, see. Ai, see on endis saati kindlasti. Ai, ei ole see saati. Ma teen sulle saati kohe. Ja paned siit sisse tõnud. Pane. Ei, ära, pane, see on mõte. Ma saadasin siin oma õuna ussi siin võtsi, kui see räägi. Ära, saad seal näppi, seal mul on ilusti pantunud juhtunud. Mina ei võta midagi. Näed, tööle vanakorradi traktorist, sa tuleb mulle rääkima. Sinu puutumine ei aitanud seal midagi kaasa. Miks sa jagad? Ma praegu seda kui... Ära, kuhu! Kuule, ma olen... Ma lülitasin sisse sealt alt seal. Kui oled seal lülitasin? Ma ei arvasin, et sinust tuli pilt ette praegu. Ma seast seal kurat käsid ja lülitasin. Ma tean, see kurat lülitasin. Elektel oli ju sees, ma lülitasin seal alt sisse. Siin võis olla, aga seal ei olnud. Vaata kahe kuul. Kuidas see elektel sul... Ja see või, ma tõmban välja. No mis sa sealt tõmbad välja, ma räägin? Ära hakka peale, ma näitan sulle. Ega see läheb ise siit ära, ma näitan. Ei lähe. Kui ta läheb, oota natuke aega, vaata. See käib teises süsteem. Oota. Oota, või tõmmame veel piiku. Sa arvad, et kui sa sealt selle välja võtad, siis saab teleka sisse lülitada. Ei saa. Võtan selle välja siit. Proovi teleka sisse käima, panna, vaata, jos läheb. See on lollus, mis on. Proovi nüüd alt sisse käima, vaata, jos läheb. Ma tean, mis see on. See on terve kui võtu.
Ma räägin, et elekter oli see. Istu kurat siin, ma näitan sulle, kuidas no. asi käib. Putsin, ma olen traktoristaga, ma olen... Sa võid traktorist olla, aga ma olen loogiline kõrte. Loogilist pole siin mitte munni. Ma räägin. Kui ei... Sa läksid siia kuradi taha ja see on väike liigus, ma tean, see on... Nagu nõks käib ja on kohe kõmdi välja. Telekas on välja... Kuna ma olen siin elanud, kõrst ära mulle vaidab, mida? Telekas on välja, see on juba hommikus saati. Ei ole, kuule, kui ta nüüd näitas alles. Kus ta näitas siis? Sulle näis jumala seal. Mine perse, reid. Koli kõrad minema. Ma vaidab. Ära hakka minuga vaidab, mina väga arv läksin. Kuule, mõte, ma olen selle praegu tagasi. Kes minuga vaidab, hakkab juba eos kaotama. Ei, nõus. Ma olen selle praegu tagasi. Hakkad minuga vaidlema. Seda ma ei tea. Sa käisid siia kõrgele, see on väike liigudus ja see... Ma räägin, see on hommiku saati kinni olnud. Kui on hommik? Pole täna käima kanki teleka. Ah, ma hommikul ülisin välja, ta praegult mängis ju ka. Ei mänginud. Ei tea. Sinu peas mängis, aga reaalselt ei mänginud. Ära mul, ma panen selle käima. Ma ei tule siia. See töötab, valutad siit. Näh, kus ta töötab? Jumal töötab. Näe, nüüd ootad natukene aega, ootab veel. Jumal töötab suhtu. Ootab veel. Aga voolu põle. Ja nüüd tuleb pilt ette. Ja, põtsi, ma võin. Näe, vaata, pilt on ees. Vaata, kas on ees või ei ole. On ju. Ja. On või pilt ei ole. Ah, teine pelt. Kas on või ei ole pilt? Ei ole. Või praegu pole pilt, mida siis on? Jumala poest tuleb seal. Nii pelt. Minuga vaidlema. Pole eriti mõistlik. Kõne on, teeme midagi, kolm viine kõrgest. Kui te viilad on, nii me teeme. Peekrist võtame see kiviku. Kui jumala. Kõne sul! Hakkam aju askat jooma, see on juba midagi. Ei, ma teasin küll, aga ma pean see, kus kui ees vahva on. Ei ole hullu. Tahad ninasse ka saada? Ei ole vaja. Ega mina ka ei tule teile vanemalt inimestega vaielda üldsedega. Parem on. Sportliku suvistu. Süüta maadel veel ka. Aga meil on teised ka. Ai see on. See, krõssa, kui see. Me kaivad. Kui? Selle eest ma sulle, sa võisin, ma võisin mu pakkuda. Aga mine värde. Krõssa juurde, kissa juurde. Jah. Aga meil on vaja seda aju askat juurde, see on. Mis asi? No, see on niukene Aafrikast jookra. Ei siin, aga... Ja viisnur, vaata nüüd mingi viisnurga programm käis. Mind see ei või. Aga siis üle rahvusvahelise klassi oled kättes. Millise? Rahvusvahelise klassi. Ah, selles mõttes. Ei ole. Aga seal on nagu, noh... Seal ei julge minna ka. Aga mõtleme ka tegelikult, see on totter ka. Ja no oleks naine olemas olnud, siis teine asi. Olen kohe. Palju mul on. Viis tõtki oled, jah? Ainagi kõik olnud. Ja mina olen seal ikka... Värkis või leedukõne, venelased... Ma peaaegu abi ellusin Filipiinlasega. Paperid olid juba sees. Aga siis üks niuksid... Ei, mul isa on ise suur valge rassi spetsialist ja ütles, et ei, no minu puhul kõige erandi ütles, et no tegelikult see on ka geeniarendusele kasulik, siit sinna üks tead, et parimad geenid tulevad kokku oma vahel, et saab, lugu, et saab selle immuunsüsteemi tugevamaks. See on ei, no tõsi, pidi olema küll, tegelikult vahest need geenid pidid niimoodi toimima, et kui erinevad rassid kokku panna, siis kahe paremad vahest jääb alles. No kõik meelega ei tohi teha, aga noh, on. Vaata, kui palju on avituid inimesed, üks on kuule saks. No Obama ka ju vaata, no. Ega ta ka, Obama ka segu ju vaata, no. Ongi, ema on ju puhtu valge, oli. Mis küll, jah? Ja see on kuskis seal Afrika. Väga tark mees. No kui ta oleks seal teise Afrikas, siis tema. Kui teile Ameerika presidendiks? See on hea mõte, jah, see ega see vist ei ole see liina jalt saanud. Ei noh, aga ongi need geenid üks edasi. Ja vaata need kuradi, ütleme niuksed, tohutud väljamõtlevad midagi. Need on kõik segatud, nad ei ole puhtel, nüüd on puht sakslane või puht eestlane. Need on kuskik, kõik
Ja siis tulevad, ajud tulevad välja. Kuule plaani, et hakkavad tegema, siis läheb tuksi küll minna. Ja siis läheb tuksi. No mõtlevad, et noh, nüüd ühe tärgama. Keeravad seal vinti üle. Teise tärgaga kokku. Ja tegid ju seal Nõukogude Liidu, need professoritega tehti niimoodi, mul rääkis. Turisse või... Isa oli Mirristööle ja ütles, et need panti eraldi ehitati teaduslaborat ümber ehitati need majad teadlastele, kus nad peredega olid. Ja need oligi oma vahel, aga lubati enam vähem käia läbi. Ja seal oli, aga nad ütleti, et käsku ei pandud otsast, aga öeldi, et ei ole sobilik vaata, noh, et umbes nagu, et õpetati niimoodi vaata, mõtlema. Mul on vähivad esimene Nõukogude Liidu kosmonaut suri ajal. Eesti esimene Nõukogude Liidu kosmonaut? Ei. Aga ma kuulsin Eesti. Teleskoop. Ma olin elus selle ajal, kui ta õhkule, aga ma ei tea, mis ta seal tehti. Ma üldse ei tule registreerida. Noh, algul läksin Jüriga kaari, noh, laul ja kõik, et Jüriga läks see teleskoop, naisterahu. Jälle siis on tohutu maa. No mina tegelikult ei saa sellest aru, mis see nii erilist on, et teegi seal nii-öelda kosmoses käis? No sa ei tea muidu, aga mis seal tehti? Ega sa seda ei tea. Ei, aga nüüd saab iga rekordi sama ka kosmoses käia. Ei, ei. On olnud. No ei saa päris Marsile ei saa minna, aga kaaluta olekusse, raha eest viiakse keda iganes praegu. Ei tea, praegu. See ei ole tohutu lähamoor. Ei, see, mis ta nii, paar sada tuhat maksab. Aga mine, see on teadus, kui ma panen siin 1200 pürret peal, kes on masin. No seda, mis nad siin näitavad, see raketti, need on hoopis muud raketid olema, mis lähevad palju väiksema survega. Nad on selle, see on ju... Ma ei viisi, mulle on olnud suur põlle midagi. See vanamees, vaata, kes ma rääkin... See jumal ka mõndi juhid. See vanamees, kes sai Ameerika valitsuselt kõdi loa, et kõik tulnud ka uudised peavad temale otsa tulema järgmine kord, mitte Ameerika valitsusel enam. Selle vennal on eraldi kosmose firma olemas. Ja sa... See on täis juhud siit täna juhud. Joo. Midu? Kõrre ma mõtlesin, et see on ka natuke. See alles said rikkaks. Mul on täna hea päev, sul on väga. Ma ütlesin, kui ma saan peal, ega ma suu võlgu ei jää. Aga ei vajeli või viikki. See kuradi nahvib neid mul kirikud maha. No nüüd on kaks jumalat või ei ole? See alati on ikka üksele. Ja siia ehitati suur vene kõrani kiri, no see on teistmoodi kiri. Ma ei ole sest, ma tahaks sinna minna, ma lihtsalt... Käime ära või? Ei, mul ei ole seal, ma ei jätka neid pohkui. Ega ei tasu võõra, et tuhalega kaasa minna, enne kui sõiks õppi, ma ei ole mõtet, et sama väga ma ei... Aga ma tahan lihtsalt näha, ta on arhitektuurselt väga muidugi on ehitatud. Karp majade vahel ei hea kui midagi muud näha. Jaa, siis, ma näen väga hästi. Eks need kuradi jõudik või need jõudik või need rongid või? No maafia käib ka katolikus kirikud, ka maafiosid käivad ilusti palumas oma patudes, no piisavad tagad. No ma võin öelda ka neid ilusti. Ma arvan lihtsalt, ta on varrat, kuidas see seist, ta on väga ilm. Ta on täpselt koopia nagu sinna Lasnamäe, Lenevalt. Nad said valmis selle Lasnamäe asjad, no saab seda ehitama. Aga ta on palju suurem. Neli korda suurem ja meil on, noh, ütleme, neli korda väiksem. Ja väga ilus, aga noh, enne surma ma tõest näha. Noh, mitte seal minna. Ja noh, kui ta on küll... Siin on ju küll, siin on veel mingi pühatud, mingi värk on seal see maantee, mis läheb raute poole. Ja minu kõrdi kõrval, jah, need on vanemad teistmoodi. Lähmad vanemoodid siin, jalad on välja vand. Üks peseb ja muid liib peseb. Jään on oks teinud. Aga meil peab iga peseb. Aga sa ise oled kellegi teise teiskasvu jalgu pesnud kuradu? Väiksel pojal olen. Ah, no seegi asi. Aga rohkem. Aga need pesevad, nad siin muljavad soja vesi. Ma ei tea, sinna panekse mingi seebi või... Mitte seebi, mingi kuradi jama. Näe, Nasa Rõõbar, Jossip pidinud igale poole käsi. Igale poole, Jossip, Nasa Rõõbar. Nii ei ole. Väga kaibrisse ka sattunud.
Mina ei tea, ma ei oska kahe mõttel, ega, ma ei oska küll. Kogu aeg hakkab natuke... Aga see ikka veider, jah, kahju, et Stalin ei teinud omale lapsi, mis mõte tal sellega huvitav oli? See on ikka väga imelik. Mida Stalin vaid see tähendab Hitler, see ei teinud omale lapsi? Ma ei tea, see on jutud natuke, aga ma ei tea, kui riigid. Ma mõtlen, et see võeti... Nojah, kui ta tegelikult ei teadnud, kas sõda võidab või mitte, et kas siis tuleb häving, ta ei tahta oma laste rääki hävingut vaata, aga... Laste, kui ta oli sugu võimetu. Või minu, noh, ma ei saa, ma jälle klõbi, nii kui saavi ei mängu. Siin oli minu, ma olin Stalini naisele. Ta oli kõvaal naisele, aga väga korralik mees. Abrejumi tuli maha ajatud ja kõik. Noh, see Hitler oleks pidanud ka, ega ta oleks pidanud selle... Noh, ega ta vist ei saanud selle piiri liiga ka üle viia, aga oleks võinud veel rohkem, aga ta paar saab mu veel looduse poole minna. Eks ta lõpus kõik, et seal on nüüd, ala hakkati andma mingi valesi ravimeid ka, ta hakkati andma niisuguseid aineid, mis tegelikult nüüd on teada, et need ei ole üldse mõju hästi inimesele pikas perspektiivis. See on sinu... Tällä kai te annamme, olis tämä minu aine tänne. Kuule, mä ajattelin. Aga kui teillä sata kõrge, ei saksan kindre, siis istuu veel. No, kes mõtleb, üks loil Hitler või sata kindre? Saksan kindre, nad on kõik kuradi väga kindre. Mis on? Üks mõtleb, need näevad, et Hitler on juba lollik läinud. Aga miks saksan kindre ei pealand? No uskusid ikka inimesse, ma arvan. Jumal rääkis läbi Hitleri või kõrge. Jumal, kus on nii? No kindlasti oli. Oleks Jumal olnud, siis hammu lähed, et kaduge. No oligi Jumal, Nõukogude Liit sai takistatud üle. See oligi lõplik missioon, aga mu rohkem polki vajal. Ma ei usu Hitleri, mille. Jumalest ära mulle rääkis, võt siis. Me räägime sinuga ükskohe. No ei, see on kõige oletus, aga me Jumal asju ei tea. Jumal. Kõh! Ma vist juba ütlesin kordama, ma veel. Aga no, tuleb jah mõistusega mõelda, miks see jõud tehti niukene, mis peatas selle ja tuleb mõelda, mis see lõpul läheb. Ei, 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 kõik jõud. Aga ta pöörati juutide vastu, see oli küll kahjule. No vaadana, see on sellepärast, et suur hulk juute oli kommunistik pööratud. Ma olen klaasööja, ma tean küll. Noh, et seda kui sa arvid, aga... Üks mees oli küll, juut oli üks mees. Ta ei kõrnud endal kui kindral ja generalismusel. See Stalin põli endal generalismusel, aga see ei pealt kunagi. Ta oli noh, see oli võrmise, aga auaselt ei olnud mitte kunagi veel. See jälle näitab, et inimene mõtleb religioosselt. Kõik, mis ma räägin, kõik on religioos. No ongi, sellepärast, et kui inimene ei ole religioos, siis ta paneb endal igas tärnike siia laub ümber ringi. See on autos asi. Ta oli väga tarvist mees. Kõrad, kui ta sai kõik kindlid enda juurde. Noh, sa oled minust targem, ma olen niimoodi kõrad karjapust. Ava vajan suu jutu peale, kõrad siit, eks Venema siit ära võt. No aga kuidas see vaim niimoodi töötas? Aga see vaim on ka, mis sa tahad, ma teengi, mis sa tahad. Aga see ka mingi. Mulle nädus. Sest loogika järgi, siis sa saad ka aru, et loogika järgi ei ole ju loogiline, et tavaline vend oleks saanud omad rääkida. See on ikka natuke mängu läheb. Organiseeritud palju suuremat. Ma olen veel, noh, palju ma elandame, kurad siin 5-60 aastat on, aga ma tean neid, noh, nagu öelda, siit saru, ta põrd niigi see, aga jutul, lähme sõud, siit saru, see ajalugu tead. Ei, noh, ajalugu. See oli kurad vanal Rooma ajalugu, siit saru läks, tal oli kurad 300 000 või 400 000. Mees läks ees oma ratu kõrest. Jutumõist, vaata. Sa võid seda tagad kõvada. Kes oli kõige parem viimaste, kuidas ütleme, viimaste sää. Jutumõist, siit see roh. Iga selle tegelase
osas tuleb vaadata ka, et mis tema aru saama tuli. Praegu räägitakse niukest lugu, umbes nagu see Aristoteles ja niukest tegelikult oleks targad mehed olnud. Jäädakse niuke mulje. Noh, et seal... Esimeses täna ohtsur rõis täna õttule. Ja mitmed muud tegelased, kui ei, no, elementaarsed asju näha, et nad ei surunud õigete asjade peale, mis oleks nagu, no, mitte tuhande aasta plaanis oleks vajalikud. Ja, ja no, no, mingid lühi asju tegid, pudi padikallal. Aga nukseid asja, mis ikka kestaks ikka... Aga sa tead, kes Cicero oli? Ohtsur Kuule, ma pean sulle ajale õpetiks. Ei no, räägi siis, kas ta oli matriarhaatliku vaatega või ei olnud? Ei, vitsi. Ta oli korras vana impeerium, Rooma impeerium. No, mingi pede usku oli siis järgikult. Ei, juh, kui pede? Seal löödi kohe pea maha. No, Rooma oli ju pede. Seal teine. No, nüüd tuli seurajad tuli. Siia maani on. Ega nad seda kotkas niisama ja viis nurkas ei topi igale poolele. Kelle asi? No, must maagiale. Mindi sega see ei ole. No, mindi sega. Kule, mida sega? Sa oled oma naisiga koos, kui nemad poleks oma musta maagiat teinud. No, mindi veel. Mis sa arvad, sa ise hakkasid viina jooma? Jah. Oma korras tahtes. Jah, kui vanem oli. Ma räägin sul ühest jutu. Ma olin 3 aastat. Ja mul vanaisa, noh, vanaisa oli eelmine sõber ka. Tulid seal kabalat, olid. Palju jõid seal, siis oli viin, oli veel. Ja siis ei kuregi. Ime. Vaata, ma tuleb meile, et Moskva, ei ju Moskva eri. No midagi küll. Aga ma olin nii, noh, ütleme nii, nii pikk ei olnud, umbes nii pikk või. Ja nad tegelikult seda pudelist ära ei olnud. Tegi seal kahe peal lõuna ära. Lau ei ole taha või. Ma võin seal. Ja puit. Ja siis hakkasin kukkel valitama. Ema tuli poest kutsuti kuski. Kutsuti, et nii korras poest nii hakkab nii imelikult. Viidi sinna kuradi. Viljandi poole. Et mul lõpud, ma olen see esimene kord, kui ma viina ravin käin. See ei üldugud. Ei, selle viina loo, ei mõtlen, ega see, et nendega see ei kaasne, tavalise viinaga ei kaasne. Heal juhul kaasne mingi maine tegevus, mingi väike, mis võib väest äge olla. No ma ei tea, jooksed ümber, mida kaine peaga julgeks teha, mingid paar akrobaatikat. Vaata, viinast tõdu. Aga... Oblääs, valet üks proovin. See küll ei juhus nii väga ei ole. Ma ei tea, kellele on, kellele. Ei, no, ma ei saa nüüd päris näist näha, et ta oli igas make-upiga koos. Nägu ära määritud. Jah, jah. Ma kaiu. Ei mine, ma... Ei, no, eks iga nanja on ilus, kui ta puhtalt normaalne istub kuskil. Aga ei, need nervid mõnda ma küll ei tea. Mõne juhu. No, aga kõik ei ole meile mõeldud ka ära. Ma saan, ta on mõeldud mingi teise. Aga teisele meeldib. Ei, selles suhtes küll. Aga niuksed, kes ennast ise nagu juurde joonistavad endale ja siis arvavad, et juba nüüd ma olen nii ilus, et no see on kurde. Aga neil on ette nähtud. See, et seal vihma saab korra, siis on nut majas, siis ei ole välimust, siis ei ole värv laiali mööda nägu. See ei ole midagi. Mida nii? Ah, ei. Kujut ette, niukene naine, et sa ei saa taga kohe voodisse minna, vaata. Ta peab enne maha peseb edasse. Muidu rommik on niukene paistetus näos, et... Et ehmas ei surnud. Ja siis ei teagi, kellega tuli pärast noobis teist suhul. Ei, no või, uff. Ja siis nad ei julge, seal võibolla neil on paanika. Nad peavad kähku varem üle särkama hommikul, et saaks ennast koorida ka ja ilusaks teha uuesti. Ei, ei, ei. See on igasugus, ma tean, ma olen, noh, mina ei ole käinud. Ja pärast noobikul tuleb tõrgist öelda, et miks sa mu eest ei nikkunud. Ei, ei, ei. Solvund. Ei, no pärast, see peale, vaata, kus sa kurja tõrgitsed. Kurja tõrgi. Seal nad tegid ju mingisugust hüpnoosi tegid siin filmi alguses, ta ongi viis nukkadega seal lehvitasid. See ei jäta, see kuradi viis nukkadega. See pole jama, see on reaalne asi. Nähkid mul selle viis nukkadega. No sellepärast nemad tegelevad globaalse hüpnoosiga. Sellest võiks juba aru. Ma käisin siin kuradi Joski, uus Joski, mis ta käis. Tahtis mind, ma panen siin kurast edasi. Panen ma siin. Kui jääda poist mind? Alkoholimassin ei ole.
ei, kukkusin seal, ei kukkusin, ta ei saanud mind tooli peale. See venelane oli, mis see on hüpnoosi? Ei no nate, aga kõik enamus on nagu nii hüpnoosi sees. Aga hüpnoosi sees omakorda hüpnotiseerida, võibolla jah, see ei saa siin tänama peal. Aga mõnele võttis ära. Ei no enamus ongi hüpnoosi peal. Aga mulle ei tee. No meie ka hüpnoosis oleme ju. Ega, mis on, ma arvan, et me oleme kainud. Muidugi. Täitsa selge veel. Tahad, ma näitan sulle kuradi korvpalli praegu. No see juba on hüpnoos, kui inimene korvpalli vaatab ju. Aga kaine inimene vaatab. Ei, ja mis see lahid mu peal? No vaatad, keegi mängib mingi pallid, kes telekas. Ei, aga see on ju hüpnoosi järgi. Sul on järgi seda juba. Vaata, kus on ruum, vaata, seal tulevad. Ma pean sinna midagi juurde tuu. Vaata, lapsed ka saadatakse, vaad nüüd siis ruumidesse, vaata, juba teab, mis seal tuleb. Näe, vaata, joosid tuleb, võtab kohe püssi välja. See on laste ring, ma midagi muud ei ole vaadata. Aga mul pohki. Aga enne näitavad äidnu antsisid maest ära, aga hästi lihtsalt, et... Suissu on sul? Tava inimese. Suissu on sul? Oleks vaid, et sul kanepid kirja. Lahku mulle kanepid, ma ei taha. Kui sa tahad, kui sul oleks võimalus? Ei taha, ma ei taha siis ka mu võimalus. Ma olen nii palju vanem ees, olen sellest kuret... Sa ei saa sellest vanem olla, sest see on mõeldud elukeskaks kasutada. Ära hakka mulle ei viimil. Poissi, ma ei ole seda kasutanud ja ma ei kasutanud. No mis sa sellest, see ei ole ähse näbi asi, aga see pole... Ei, ma ei tea. No nüüd lubati juba, et see kureti mingi arst tahab, et see... Kohustuslikuks teha. Ei, mis kohus? No peab aru, ei päriselt, see tuleb kohustuslikuks arvatavasti. Ei, et noh... Ega ühing on muidu normaalselt. See on ju kohus. No kohustuslik muidugi teha. Ei, seaduslik. No alguses jah seaduslik, aga pärast on kohustuslik. Mille veel? Ei, muidu ei saa normaal. Mis ma veel iga hommikul käin? No jah, muidu ei saa sotsiaalraha kätte. Ei, see on jätta küll. Ei, niimoodi võiks teha küll. Näe, mäkk, aivur ka. On ju mingid tabletid peavad võtma vahest kohustuslikus korras mingid inimesed, antakse niimoodi? Ei, ma ei üldse ei vaja. Aga nemmi üksid asju, ma ei kohustuslikus korras. Suutsi on sul! No mis ma siin niisama suutsin... Sille jälle mulle kuidas sisse ei olnud. Niisama suutsin pole mõtet teha. Ei, nii mõeldsa. Sille mõrgi nii näsust. No ütleme, niimoodi eluaeg 10 aastat järjest kohustuslikuna võibolla liiga läheks. Aga on vaja niimoodi, teadad korrad elus on vaja kohustuslikus korras need asjad nagu inimestel läbi võtta, et nad saaksid selgeks, et mis siin toimub. Aga ma räägin, see jutu, kus ja kuud. No nii. Need oli seal Ahkaris, Taali Vivi juures, noh, seal igal kuul. Vene sõdur, viiga on päev, ma ei tea. No nemad panevad viinava segamiga sellest siis saa tolkuda. Ei. Iga päeva, neil oli juba täis, no vene sõdurid. No, nemad võtsid selle mõnu jaoks võibolla, ega nemad tarkuse jaoks seda võibolla. Kogu aeg oli. No ja mõned võtsid targemad võibolla tarkuse jaoks ka, aga ma ei tea. No ma olin natuke põhjapool, mulle ei olnud seda võimalust. No ja kui loogika võtad karepitile ja siis põtad relva kätte ja paelik. Ei, no ei. Aga ma nüüd teen ühendi krüpsik, mida ma. Või ärkada, oh kurad, ei jää, mida mul õlutada? Tegelikult ei tea, ma hakkasin mõtlema, et äkki need vennad, kes seal seda kanepid võtsid, äkki nad ikka mingid targad nüansid seal, mingisuguse tarkust nad pidid kuskil kogemata saama seal. Siitse mingi tarkust. Ma läksin nii julgeks, mis saab poiste. Aga ei tea, mis need kordi putsmaneid tegid. Läksin üle piiri, läksin julgeks. No julgeks tulebki minna. Ah, sa ei kuuli kirjas see nõgu. Noh, missioon saab tehtud vähemalt. See on normaalne. Ei no normaalne on ju, sõdur üle seda missioon ära täita, mitte seda, et mõelda, et kas ta seal... Ma lähetsime sõsse, sa kuuli kirjas ja siis on missioon täidetud. No lapsed on pääsetud. No ideaalis. Kus kohe? No ideaalses maailmas, noh. Sõdurid ju saadakse selle pärast kuskile... Sõdur läheb sõste, kõik vaadad tõi. See on selja tagune, kõik on... No neli lubadad ümber pööratagi, saab omade käest kuuli. Kindlustus on kõik. Ma saan mõtla, et läheb sõste, saab kuuli. See on nii kindlustus on kui... Ma tean, ma näin, et üks mis on.
see on kõik. Ja selle taga on 3-4 tükki. Nii kui üks kätt liigutab, kui kõmab, käib. Teismoodi. See moodi on niisama siin jalu. Siin kuradi 33-s võib see politsei rilole käib. See on hoopis teine vähtus. Seal pannakse kohe kuulid ära, seega seal ei põhi. Jah? Kohe kuulid ära. No on nägid nukki. Mind ei juhilnud nii. Tegel see, sa ei tea, mis see tähendab? Nõia kunst, noh, must maagia. Aga mis sa selle korrad kogu aeg? Näe, vaata, noh, kes seal on, noh? See, sa vaatad, võib-olla, et nõukogude armee, et... No, oli ka ju nõia all, noh. Kui, aga tõb, näe, sa oli. Ah, putsi, mind ei juhitud. Euroopa liiga... Aga kui ma siin panen sinimust valge, see ei ole nõia kunst. Ei ole, see ei ole midagi nõiaga püstnud. Väljardus see, et see on, noh, jumala poolsed nõiad rohkem. Aga see on nagu see on, aga viisnud käes, sa vähendad tehnoloogia ja inimjõud ära ja looduse värgid eskodi allutamiseks. No see on nagu naise vangistamise märk ka samas rüüd. Süüa ka saab teha või ka ajal nevust lollini jõttu. Siin ei ole üks lolli, ühel lolli. Sest ta on ju vaata ühendab ära, noh, vaata tehnoloogia ja naturaalse maagia nagu. Aga mõtled üle tagasi, kui oli aksjadast tagasi, kus see siis ühendas, mis siis jõud? Siis oli Rooma impeerium, see oli kotkas. No kui, kohe see aasta tagasi jõud? Oli 200 aastat tagasi ja 2000 aastat tagasi oli ka kotkas, siia maani on kotkas ja kotkas pole kadunud kuskil. Ma ei ütlegi, aga ma ütlen 200 aastat tagasi. Mis sa siis ütled, et jälle midagi ühendas? Ei no siis hakkas tehnoloogia tekkima. Aga niimoodi ütleb poja teha, ma näisin su. Putsi. Ei, Arno, ei ole midagi. Kes see seda mulle õpet? See oli mul vanem Rooma keelis. Ma pole kunagi õpetanud seda. Meie maailma palju varem toodud veel seda. Ja meie maailma see tehnoloogia palju varem toodud, et vaatud tagasi hakkasid ka toodud. Mind ei sinu tehnoloogia. Mind huvitab, kuidas tuleb seda asja teha. Õpi järgi. Mida ma usun? Ütle, mis tehnoloogiid on. Kas on? No ei tea, iga usku või kohti. Võike. Ma tean, mis on hinge. Nii või? No ei ole, kui sellepärast. Sa vahepeal panid vaata sõrmed nemad, et oli see nimetis või see, mis sõrm oli seal nimetis? See sõrm. Ja see sõrm panin... Näe, ma näisin sulle võit. Noh, see natuke peale hakkame. Nagu teks. Näe, nüüd mul oli püssine. Aga kui sa hästi aegest teed... Ja vaat, siis ma näitan teks. Paruskul näitan. Õbe, huja teda. Aga kui aeg luugi siis välja vaadata, siis... Ja ma võin ühega. Kuie! Aga proovi niimoodi, et sa seda... Ma võin proovile. Et sa võtad selle seda... Ei. See on lõnis. Ma tean küll midagi. No, ninjad ütlevad, ei ole midagi lollu. Muidugi, ma olen kreen. Ma ei ole seda. Aga tee, ma näen seda keel. Paneme sulle klaveri ka siia, siis mängid kui lill loob ära pahar. Ei kui jah. Nii kui, no pea nii noh. Pea nii noh, või. Ma ei ole üldse musikaal, sa tead. Vaat, see on üks pull, või. Õpi välja. Mulle saaka endale süüa tegema, ma hakkan seda lugu edasi kirjutama. Mulle. Robin, täna on tüli valmis saada. Tää, ma arvan, sa on listin olet. Elu tahaks see reis, üldse ma ei tea. Ah, kui ei ole. Pane mõngu. Noo, kui. No nii. See suure valgus küll. No, aga... Ei, mulle see pirn, vaata, ma sain selle päris pirniga. Kus? See poes, suure hädakõrre. Nüüdke, mis on, see annab seda valgus. Mindel, see? See annab ju selle valguse vibratsioon on hoopis teistsugune. See, mis need, vaata, see lamp on, ei. Aga, ma võin enne, kui see marramale, et võiks ma oskada neid.
Aga see on huvitav, aga kas vangil huvitab ka niisugune asi, et see on jääb paratamatult mingisugune märk enamusele külge, mis on ka parandamatule? Vangil, eks ta jääb sinna ka ja ta jääb siia igal kool külge. Nojah, oled mingi ametipostil oled ikka mingisugune näpud kuskil tahti vahel on. Nad teavad kõik, näiteks kus nüüd on siit tatuksu vangil või tähendab siin on kohe välja kirjutatud. No jah, ma osasin enne kohe tempel peal, et mis kängi... Aga nüüd on pärs, need on kõik on kuradi kängi. Jah, nüüd on väiksed lapsed käivad tattoo poest. Jah, tattoo... Ja nad saa ikka arugi, nad sama vaimu olla lähevad osaliselt ka. Mõni kui otsa ette. Jah, jah. Nad ei juba seda ära registreerida. Aga vanast oli kõik oli teha. Oh, tõmmi ja tõmmest. Siin on mingi alkusel. Siin on see. Siis oli kõik. No niisama poosetamise pärast eriti ei pantud, ei polnud sobilegi. No oli, ikka poosetamise. Ei, ma mõtlen, et selles mõttes võltsinguid eriti palju. Ei, siis ei olnud. Juks sa kujud, et oleks paaris vahele jäänud, ei olegi meremees niisama peale panud. Ei, siis oli mustad sinised, no täna võib panud läbilised ja nii. Ja siis on juks teine. Nüüd on hea kataloog antakse kätte, mida peale tahad panna. No see on mitte, mis nad ise on vaata, võite seda vaata. Oh, see on väga kena pilt. Aru, aga mingi filosoofilist õpetus juures ei ole, mida selle ka kaasa tuleb. Seda on seal, jah. Juba see jaoks kuus, kohe lõpeb väleda. No nii, ma vaatan kuhu maani, ma eile oma selle projekti... Ma seal kabalas ka kuulis käinud. Ma olen seal kabala seal vaandakotus olnud. Kuhu, kui läheb, ma räägin sulle anekdoote, kui on räägin. Mis sa otsid seda käinud? Näe, ma mõtlesin eile oma selle firma logo välja. Ma tean selle pärast pilti võtma, et praegu on valge, praegu saab veel võtta. Tead, ma olen kabola kuulis kaks aastat. Päris selle kabola 80. Enne ma olin 70. Ma ootsin selle trepi lähti kõrst. Käib pidi sinna kõrani olla kabola. Siitegi. Üles. Ma ei tea, sulle ära räägi, sa oled leidnud kuule olnud üles. Kutsi ma ei tea niimoodi. Kolmandest. See suur väli kõik. Kolmandest kõik. Ma muutsin ära ümber. Kaua. Liidi kõrval peitus nostalgiline tikutoos. Üks mingi tikutoosi asja saatis mulle, aga ta saatis mingi terve ajalehe. Ma ei viitsi seda. Nii. Kui üks kopikas oli, nii. Vene rublad kaos Eesti. Aha. 3 €. Oota, ma kopeerin selle ära. Mõnitab. See ehitusi kui ehitusi kuskik 1780. Kui ehitusi, vaadavalt ei ehitusi. Vaatame, mis siit tuleb. Aga ma ei tea, seda kogu olen käinud. Mm-hmm.
Veel meetri. Või nõus saabki. Thank you.